situaciji, batno sad kao. Ko djed vide, počne lijepo situaciju, batno. Jesi? A? A? Šta gleda? Zmija? Kolika? Nisam vidio. Iznenadilo me kako ono điđe gore zdravo Bog te. Znaš kakve su šljive? Beri Anastasija, šljive, šta čekaš? Gore gdje je Miloš onaj. Uz broda su sliči, posle broda. Jel to i sad tu pivu pije životete? Ko? Ti. I znaš kako je fino gore, šljive, krupne, Može meni čitav dan. Jedini striko vide najstarija najviše radio. Jedini radi u stvari. Kad je sjedio očiju. Jedini sad za sad radi. Što je popusti kad uzeh da te snima, sad će svi misliti da nisi radio. Aha. Ja mogu ubrati jedan fin kućni. Gledaj Đole kako ima fine kupiće. Ovo na ovoj presnica i je. Znaš kako fine? Ajde, Anastasija, dođe šljive, Berta. Brže, odmah. Ajde. Ko sam nije dragi? Ma ja šta? Ajde, Berta, šljive. Odmah. Izraće ovaj Bobi Bura. A ja Eto, Mlena ukam, idemo brati šupurke. Rastavio se sam na selu. Aj, čitav, ljeto. Gdje ste ovo krušaka nabrali? Od Gdje dole dole? nema, sve je to otišlo, nema od tog ništa. Nijedne kruške, ni krušaka nema. Pa ima, ali evo vidiš, nema tu. Pa dobro kruške, Bog. Pa dobro, to je jedino što smo probrali. Eto ga nabrane. Ima, pogledaj, vidi Anastasija, gledaj dole. Dolje ja jedinu orijentaciju imam kad dođemo na velikoj kruškici tamo prema Rezanu. Onda otprilike vidim gdje su. Sve ja žmireć sada, ko ćeš. Da odići, sve. Od potkunjicu, često, višala, sve ako ćeš žmireć da odi. Nasmij se malo, šta se smrkao je? Ko? Ti. Ne znaš ni gdje su više. Ko? U šta da se kladimo? U šta? Smiješ? Pa u pečenje jebi. Prije rata je. Sada idemo ja i ti, ja te vodim sve. Ajde ja ću presjeći malo, kladite se. Šta striko? A pitanje da li to nešto. Tu da ima ništa više ne treba, ajmo. Ana, Ma ja to ne bih kažem, ovo sad ću maš. Ne znam. Ja nemam volje ništa. Nema ni snage. pusti Bobi. Đorđe, Ko je pusti, šta nemoj smo... da gaziš šljive. Đorđe, pusti ga, nemoj, počne, eto ti dvije šljive ispod dole. Ispod noge. Baci. Šta smo, kaže, zabrljali? Moguće Sašo da nabrati. Ovdje, jesu. Koliko? Da nabrati. smo vozili dole pa... Pa još uke sjenova, pa vidi uke se koliko ima još. Malo samo sam dolje još šakovala, nisam mogu. Sad i ti tri na svijet. Miće vola na šal danas išta sam snimam. Samo snimam, ništa. Pa mora i to neko je.
Kako da snimim sebe, jebi, sve ima, ali mene nigdje nema. Okreni. Kako da okrenem? Ovako. Evo mene ima, ali me sađe, tu sam. Tu sam. Evo podaj moč. Snimaj Bobija. Ima, bolan, gledaj što opadaju, je. Krupne. Evo je Miću bude. Oj ti boga. Ogonja. Ćemo li mi kući ići večeras? Ajde, boje se, zdravo. A? Da tvrdi jer tu koš, da smo zavrnili. To. Da vidim nešto. Dobro, snimaj, da malo popijemo. A? Jel dobro? Nemoj si mi čekati. Ajde, očitaj pa ću. Živjeli, pomozi Bole, sretnog danka, sretnog sastanka, da Bog bude na pomoći, da oprosti današnja sveta nedelja. Amin Bože. Da Bog da se puno godina u zdravlju, veselju, sastajalo ovdje na džedovini, na pranđedovini. Ko Bog. Da pokaže mlade. Stio, ne stio, zdrav i živ bio, živjeli. Živio. Bravo. Gdje što stream pokazati? Iš. A? Ajde. Naspije pline i ja neću ništa reći. Jel da? Ajde, uzmi ovaj flash, ti malo očitaj. Ana, skloni da ti pokažem. Hoćeš li? Kakav ja, čitanje. Da prekinem ako nećeš. Moram ja.